Wah, lawasnya pang. Nah, biasa ya. Oh, apa-apa aja kam. Macam-macam ya. Kamu kada melihat kah? Kita di mana nih? Apa? Ini kan kada ada rumah apa-apa. Terus kenapa jadi lambat banar? Nah, jadi kayak inilah. Kalaunya ada youtuber-youtuber yang awal videonya tiba-tiba tatamu kawannya itu hoax sama kayak kita ini. Oh. Kan sudah kita setting kalau Iya, iya, iya. Seakan-akan kayak hanyar betamuan. Iya. Tapi memang hanyar betamuan jar. Eh, ini bujur. Jadi kita anu malam ini kita membahas dalam bahasanya dulu, kita perlu bahasa apa ini, bahasa Banjar kah, campuran kah, atau kayak apa? Ikam handak kah? Oh, kita sembarang aja. Seenaknya kita aja. Oh iya. Tanpa memperdulikan penonton. Kenapa itu? Padahal kan di setiap ada youtuber tuh kan mesti ada masukannya kan? Iya, iya, iya. Contohnya kan kayak Om Gun kan misalkan bahasanya kan campur-campur, ada yang komen kan artinya Om lebih baik pakai bahasa Banjar saja. Iya, iya, iya. Lebih baik kalau maunya bahasa Indonesia juga bahasa Indonesia saja kan. Iya, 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 betul, betul. Kenapa? Memang ada kayak itu mana? Iya. Komen-komen kayak itu. Iya. Cuman kan dari awal aku di dalam berkontennya aku kada pernah menerima saran. Iya. Baik itu di YouTube maupun di dalam kehidupanku sehari-hari. Kenapa itu? Yang pertama, kalau di dalam konten, kunyamankan diriku dulu. Kunyamankan diriku, baru aku maulah konten. Percuma aku kada nyaman. Ya. Ya kalo. Kayak ini kan, kita misalkan ini kita membahas pembahasan yang ibaratnya apa, idealisme. Iya. Nah, yang seenak kita aja. Iya. Jadi aku kada memperdulikan penonton. Kalau ada penonton yang kada paham bahasa Banjar, silakan di-skip aja ini. Oh, iya, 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 iya. Bicara tentang saran, di dalam kehidupan aku kada pernah menerima saran sebaik apapun itu. Iya kah? Berarti kada pernah menerima saran dari siapapun, misalkan kayak kawan kan madahi kan yang, Iya, iya. Om, harusnya kayak gini kan, kam. Kada pernah berarti? Kada pernah aku asik. Oh. Contoh lah di kayak sepeda motorku kalo. Ya. Kan kam tahu seorang kalo aku berapa lawas meng-custom sepeda motor gitu. Bujur, bujur. Nah, tiba-tiba ada nih bocah nyelonong. Iya. Bocah nih hanyar melihat sepeda motorku. Iya. Om, ini harusnya ganti shock ini, tambahi lagi shocknya empat. Iya. Kita berandai-andai ya kalau dulu. Lah, ikam hanyar datang, hanyar melihat sepeda motorku sudah memadahi ikam. Kayak ini, kayak ini, kayak ini. Ini aku sudah terjun langsung nah membangun sepeda motor nih setahun lebih aku. Iya. Ih, tolol banar aku mendengarakan kata-katanya yang hanyar sekali melihat sepeda motorku. Iya. Ya, bujur, bujur. Di dalam kehidupan aja lah. Di dalam asmara kah? Iya. Asmara, misalkan aku nih kayak ini, kayak ini, kayak ini. Seandaikan ada orang menyambat, Om, bibinian yang kemana tuh sasakian orang lain. Ya. Bakas disaki orang aja. Kayak apa itu kamu misalkan menanggapinya itu kayak apa? Mau takon pang. Masa bodoh. Kan kada sopan kah dalam artian anu, oh tuh yang bahas sasakian misalkan nang si A kan ya kalo. Iya, iya. Oh, Om Gun ini jar, anunya jar. Ah, kan kayak apa ikam titel kam sebagai lelaki kan? Apalagi kan yang misalkan yang menyakit toh kawan kita seorang, kayak apa ikam tanggapan ikam? Kada sopan lah. Supaya nyaman lah, aku analogikan kayak ini dulu. Ikam nih lah, seburuk-buruknya ikam di mata penegak hukum. Ini kan ikam kan koruptor. Ya. Ya kalo. Koruptor ya, ya, bujur, koruptor bujur. Ya kalo. Ya. Tahanan KPK. Ya, koruptor. Nah, di mata publik ikam tuh jahat. Ya. Tapi aku ibaratnya memandang ikam sebagai kawan, ikam tuh adalah malaikat bagiku. Orang yang selalu ada di saat aku kesusahan, orang yang mendengarkan keluh kesah aku. Iya. Ya Allah, masa bodoh ikam dengan tindakan kriminal kam? Iya. Yang penting ikam lawan aku baik. Iya. Itu yang penting lah. Oh, oh. Nya kebanyakan manusia ini malah Ya. melihat manusia lain dengan telinga, kada dengan mata. Ya Allah. Makanya aku kada handak jadi orang-orang yang kayak itu. Aku melihat manusia lain itu dengan mataku seorang, bukan dengan telinga. Jauh, jauh, jauh. Wih, kata-kata lah. Hei, iya. Analogikannya kan ya lah. Masuk akal tak? Sekilas kayak ikam aja ya lah, mah bilang kada perlu artinya pandangan orang lain ya lah. Walaupun pandangan orang lain itu kan hinanya ya lah. Iya. Artinya kan ya dalam sama dengan kan lonte kan ya lah. Iya. Sesakian kawan. Tapi ya selalu ada kan hagan ikam ya lah. Iya, misalkan ya. Oh, iya. Misalkan kita sebut si Fahri kah? Ya. Pak Hari ini kan ibaratnya walaupun teman dia kan gemar berhutang juga kan. Iya, iya. Kita kesulitan dia tidak ada. Ya kalo. Nah, sedangkan pacarku ini sudah tahu aku tanpa aku perlu menunjukkan bagaimana masalahku, inya sudah tahu bahwa aku nih ada masalah. Oh, bujur. Orang yang selalu ada, yang selalu paham itu nah. Nah, untuk apa aku memperdulikan orang yang kada peduli lawan aku? Iya. Misalkan si Fahri kan baucap, "Om, sebaiknya dijauhi aja itu. Inya kayak ini, kayak ini." Sedangkan bibinian ini bagiku adalah angel juga kan. Ya kan, malaikat-malaikat. Iya, ya. Malaikat nah. Artinya kita kada perlu menceritakan keluh kisah kita ya lah. Kita sudah paham. Iya. Sedangkan kayak kawan kita Fahri itu seakan-akan tuh itu sudah tahu keluh kisah kita, seakan-akan itu kan melihat dengan mata ya lah, mendengar dengan mulut. Nah, apa ini ada kadang lah. Apa lagi? Kada handak aku sambat nah. Kada paingatan lagi aku. Sama kayak inilah, Man lah. Ikam tahu lah dampak culi. Apa itu? Dampak culi itu kan malas-malasan. Iya, sakit pinggang. Sakit pinggang, pikun, lupa ingatan. Lupa ingatan satu Nah, ya. Apakah itu karena culi? Jadi aku kada ingatan tadi. Aku iya, bujur, bujur ya. Ya kalo. Ini kita sudah keterbiasaan kan, culi itu kan kada kawa jua kita pungkiri kan, nah, kita kan sebagai lelaki ya lah. Iya, iya, iya. Sedangkan kita seks ini kan sebagai asupan ya kan. Nah, iya. Asupan ya lah. Tapi aku kawa mana membedakan mana seks, mana cinta. Ya beda. Kita kan ada yang sekedar teman seks aja. Iya. Ya lah. Yang tanpa rasa cinta sekalipun kita kawa melakukan hubungan itu tah. Ya. Ini terlalu vulgar pang kita omongkan kan. Yang kebanyakan anu budaya kita belum apa menerima ini jar. Tapi di dalam kehidupan sehari-hari, di dalam penerapannya di sekitar lingkunganku lah, aku sering banar menemui yang ibaratnya sudah belaki masih aja nyala. Iya, iya. Nah, jadi handak ku sambat bukan budaya kita, ketika sering kita nak menemui yang sudah ada pasangan tapi tetap kayak itu lawan orang lain gitu. Iya. Tapi aku kada bakalan menghakimi bahwa itu baik atau jahat. Kada handak kayak itu. Karena aku mana bukan ibaratnya orang-orang tuha zaman dulu. Korban film, korban sinetron. Hanya melihat manusia, menilainya antara malaikat dan iblis. Iya. Hitam dan putih. Bukan memanusiakan manusia. Iya, iya. Hanya ada hitam dan putih, baik dan jahat. Menurutnya kayak itulah. Iya. Menurutku dari hitam dan putih itu jutaan gradasi warna kita temui mana. Iya, iya. Ada abu-abu, ungu, merah muda, merah, hijau, biru, macam-macam, kuning. Pandangan orang tua bahari kayak lah. Pandangan orang tua bahari kan disimpulkan kayak gini aja lah, kayak ini aja lah. Iya. Sejenis kayak kita kan, oh jarnya jar, pirang-pirang jar pacar itu jar, macal tuh jar. Nah, tapi ini kita disclaimer lah, orang-orang bahari yang ibaratnya kolot kayak itu nah. Iya. Kada seluruh orang bahari kayak itu jua. Ada ya, ada jua. Contoh kayak anu Man lah yang aku salut dari orang bahari ini. Kayak apa? Di Batak aja, Batak tuh nah. Penggunaan marga tuh. Bahkan itu sudah ada di zaman sebelum perguruan tinggi ada. Betapa jeniusnya orang-orang bahari itu. Penemuan makanan, masakan. Kita lanjut ke tadi lah, apa teh? Jam teh. Apa? Namanya akibat culi ini tadi. Iya. Apa ya, ingatan lagi. Apa teh? Apa jakutnya nang masalah orang tua tuh ya? Hah? Anu, ibarat jakut ya. Coba pirang-pirang lah. Berpirang. Nah, itu pemikiran-pemikiran itu harus dihapuskan mana. Kenapa pandangan kayak pandangan kan orang bahari itu kan kayak ini aja menilai ya lah. Kada perlu kita orang tua tuh kan melihat dari perilakunya kayak apa ya lah. Iya. Lihat dari penampilan aja, oh coba pirang-pirang jar. Misalkan kayak aku kan mengalami seorang kan ya lah. Nah. Kayak aku pirang-pirang, aku macal tuh jar. Ini kenapa pandangan orang tua kayak itu? Aku sekedar betakun lah, kadanya menghakimi. Iya. Sepatu putih atau sepatu berwarna, apakah itu mengganggu aktivitas belajar mengajar di sekolah? Kita memakai sepatu berwarna. pada. Jangan ya lah. Rambut panjang, lelakian rambut panjang. Apakah itu mengganggu aktivitas belajar mengajar di sekolah? Kada jua. Ya lah. Tapi kenapa ya lah? Kenapa dah kan? Iya, kenapa tuh setiap ya? Bepirang, bepirang jua kada boleh jua. Iya, kada boleh. Kenapa kaya itu nah? Kenapa jua orang tuh anu kaya itu menilai itu, penilaian orang? Malahan kan guru-guru generasi wahini ibaratnya ini kan didominasi oleh guru-guru muda. Banyak. Yang umurnya 40-an, tapi 40 tuh sudah tanggung, sudah tanggung. 40 ini disambat tuha. Tanggung disambat anum. Iya. Ketika sudah 40. Iya. Jadi satu-satunya cara umur 40-an lah disambat anum yaitu dengan meninggal. Iya, bujur, bujur, bujur. Ikam mendengar lah orang meninggal. Berapa umurnya jar? 40 jar lah. 40 tahun. Wah, anumnya. Wah, anumnya jar. Iya. Sudah meninggal kan ya kalo. Iya, iya. Bujur, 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 bujur. Jadi bila ikam kena sudah umur 40-an, satu-satunya cara untuk disambat anum yaitu dengan cara meninggal. Ya, iya, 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 iya. Iya, kaya itulah pandangan orang tuh lah. Iya. Kaya simpel banar menyimpulkan, padahal itu kan tua sudah ya kalo. Iya. Harusnya kan inya kan kawa berpikir nah. Harusnya kawa anu perubahan, oh, atau inya melakukan riset ke dulu kan. Ya, ya. Apa ya masalahnya jadi rambut panjang kada boleh di sekolah? Apakah itu mengganggu aktivitas belajar mengajar? Kaya sepatu putih kan ya lah. Iya. Kenapa terus direja terus ya kan diambil? Iya. Hah? Apa mengganggu? Kada ada jua. Mengganggu. Ini yang aku kada senangnya lah konsep di sekolah ini lah adalah membedakan antara murid pintar dan bodoh. Pandangan kan kaya di belakang kaya gini aja lah, kaya gini aja lah. Misalkan kan banyak kan pandangan guru ini lah, siapa yang terdepan itu yang pintar jar. Iya. Nah, kan kalau nya duduk di belakang pasti bungul ya. Iya, betul. Nah, pasti bodoh ya. Lawan yang sistem nilai teman lah. Bila nilai tinggi kan pintar. Ya. Bila nilai rendah bodoh kan. Ya. Ya lah. Padahal kan ada manusia bodoh tuh ada. Mana? Kaya apa maksudnya kada ada manusia bodoh? Setiap individu itu unik. Unik mana? Jadinya ada kebiasaan-kebiasaan tertentu, hobi-hobinya, minatnya apa kaya itu nah. Nah, di sekolahan kita dikotak-kotakan seperti itu. Bila nilai tinggi, pintar. Bila nilai rendah, bodoh. Nah, padahal siapa tahu itu bukan minatnya. Bukan anu ya lah ke hobinya ke situ ya kah? Iya. Ada orang yang kada katuju matematika tapi hobi di bahasa Inggris. Iya, iya, iya. Ya Allah, senang banget lah. Bujur, bujur. Ini bahanu, nah kaya kuitan kita mana? Kuitan di generasi kita lah. Ya. Kuitan kita kata nah, kok lain yang generasi kita. Bilanya nilai kita rendah di matematika, les matematika. Kenapa kada melihat nilai anak nih yang mana yang tinggi? Pandangan galak. Berarti inya minatnya di situ. Kenapa kada dipertajam lebih jauh kaya itu nah di nilai yang ini nah? Iya, kenapa harus nilai rendah terus ya lah yang harus dileskan ya lah, misalkan kaya pandangan tuh, oh jar rendahnya nilai kami itu yang harus anu ada pelajaran tambahan, padahal Kada minat tuh kadanya. Kada minat. Padahal tuh ada nilai yang sempurna ya lah di mata pelajaran yang lain padahal. Nah, sama kaya kita bibinian, misalkan kaya ikam lah, anu, ikam kaya apa tiba-tiba kada minat, contoh kaya apa lah misalkan di chat aja lah yang di dalam sistem PDKT tah. Ya. Tiba-tiba aku berbalik kada minat lagi walaupun sebungas apapun. Inya menulis pian tuh pakai V ini nah. Ya, anu apa namanya? Nah. Ya, ya, ya. Atau F. Vitamin, ya. Vitamin kan sampai kira lah. Aku mat lah, ikam baca aja chatku pasti kada ada tulisan yang basingkat bilanya. Aku, aku kaya itu pang, ikam, ikam, kada KM. Nah, itu tiba-tiba aku ilfil, Pak. Atau manakuni mun lah. Sudah makan lah pian? Iya. Nah, aku dengar-dengar ya lah. Pengalaman percintaan kam toh. Iya. Pernah putusan ya kan ya lah. Gara-gara bibinian menakoni karancakan menakoni sudah makan, sudah makan, padahal orang itu kan padahal jadi rata-rata 70% lah ya lah. Kenapa artinya segampang itu ikam ampihi itu nah? Bukan aku mampihi, inya yang anu ibaratnya yang mampihi, inya menganggap aku kada suka diperhatikannya. sudah kah mandi. Tapi menurutku ya kan, kalau sudah umur-umur kayak kita nih ya lah. Kada perlu lagi. Kada perlu lagi. Ya, Mas, maksudku mana kayak makan lawan mandi itu kan setiap hari pasti aku lakukan. Rutinitas ya kan. Iya. Jadi tanpa ditakoni makan, aku pasti akan makan. Iya. Ya, dan terima kasih atas perhatiannya itu nah. Aku bukannya kada suka melarang inya mengucapkan selamat makan, eh, selamat makan, sudah makan atau belum gitu. Cuma Iya. Jako, malah lebih baik ikam manakoni aku ada masalah apa hari ini. Iya. Kayak apa hari ikam? Ada keluhan apa hari ini? Bagaimana aku menjalani hari kan? Iya. Nah, aku lebih senang ditakoni kayak itu daripada kan sudah makan lebih kita balas pulang kan. Ya lah. Atau yang kayak ini misalkan orang mencet aku Om atau Om Gun jar. Ya. Mencet kayak itu. Kalau zaman BBM kan ping. Ya lah. Itu kadang kada aku balas. Aku lebih senang yang to the point, langsung ke intinya. Gimana? Nah, Kayak apa? Nah. Dan amunnya Om kan pasti aku balasi apa aja kok. Kebanyakan basa-basi ya lah. Baik langsung di mana aja. Simpel banar ke mana banu kayak PDKT gitu kan. Ini kan kita kadang banu radar kita sebagai laki ini kan mana tahulah mana bibinian tuh yang handak lawan kita jua tuh. Ya. Tapi inya nih handak proses PDKT itu dulu. Kenapa kayak itu nah dipersulit? Aku handak, ikam handak, kenapa kada jadian langsung? Kenapa harus dengan sistem mengenal lebih jauh? Harus kebanyakan basa-basi ya kan? Iya. Ya lah. Iya. Aku malah yang paling ku aneh bibinian tuh, kita kan bahan handak lawan binian ini dari pandangan pertama tuh. Ya. Mendengar pandirannya kah atau melihat fisiknya kan, ya kan? Atau di chat-chat awal kan tuh kah tiba-tiba, oh ini kayak rasuk bener tuh nah di Ya, ya. chattingan entah kan. Nah, aku lebih suka yang ibaratnya apa, denyutan pertama itu nah. Nah, itu yang ibaratnya yang ku kejar terus binian lah. Lain yang bibinian, aku mengenal binian nih kalau lawas, tiba-tiba aku tahu ada kelebihan apakah dari bibinian ini kan. Itu kan kita handak tampihannya gara-garanya ada kelebihan kan. Ya lah. Aku lebih senang yang apa ibaratnya jatuh cinta pada denyutan pertama jar, bukan pada pandangan pertama pang. Bilanya kita pandangan pertama kan fisik. Ya. Ya lah, kita bicara tentang fisik. Yang kita yang chattingan ini kan di malam pertama atau siang pertama kita minta nomor WA-nya tuh, tahu kita mana yang rasuk atau kada binian ini. Ya, bujur. Ya lah. Nya kadang bilanya kada rasuk kita lawan bibinian yang kita incar nih, chatting kaku. Heeh. Pembahasan kada asik ya kalau. Kada asik. Apa itu mah? HP. HP kamu tuh. Tuh. Oh. Kenapa itu jadi gugur itu? Kada kenal lagi apa HP itu? Ah, ikam pang apa yang maulah ikam mundur di dalam PDKT tuh? Oh, ini bukan tipeku nah. Kada kawa diperjuangkan nah ini nah. Kayak apa ya? Modelnya tuh kan kayak saya sejenis kayak ini kan ya lah, modelnya tuh belum apa-apa lagi ya lah. Iya. Sejenis kayak mengeluh. Oh. Kayak mengeluh kan kayak ulun handak ini nah. Iya. Tapi duitnya kada ada nah. Iya. Kenapa perlu kayak itu sedangkan Klasik benar lah. Klasik banget, artinya kalau nya handak menagih jua langsung intinya aja. Intinya aja ya. Iya. Seharusnya kan kita kalau nya kan meminta kan harus bersifat simbiosis mutualisme. Nah, iya. Saling menguntungkan. Saling menguntungkan kan. Buat apa aku kan banyak-banyak keluar ya lah. Iya. Kalau nya buat omong kosong aja kan. Iya. Hewan aja lah, hewan yang kita anggap kada berakal tuh. Itu menerapkan simbiosis mutualisme. Ya. Contohnya kayak kerbau lawan burung apa tuh? Ya, burung anu pemakan anu tuh. Ya, Apa? Bujur ya. Burung apa garang itu? Ay. Ah, kita katutup. Jalak, jar. Jalak. Jalak. Ah. Jalak tuh kan memakan hinggap kalau di atas Ya, kerbau. Ya, ya. Mamakani kutu kerbau. Nah, Ya, rawit-rawit itu. Iya. Kerbau tuh kada bodohnya kerbau hakun dihinggapi gagak. Eh, gagak. Jalak. Ah, jalak. Jar kerbau, silakan ikam batinggir di awakku. Yang penting kutuku hilang. Iya. Hah? Jalak kenyang, kerbau kada bakutu lagi. Iya, bersih. Ya kalo, saling menguntungkan ya kalo itu. Ini kita sebagai manusia, masa kada simbiosis mutualisme? Iya, makanya. Kebanyakan, makanya aku memilih mundur. Oh. Di dalam asmara tuh sama dengan politik. Semua transaksional. Iya. Ya kalo. Aku memberikan perasaanku segalanya atau apa-apa segala macam gasan kam. Masa aku sekedar aku yang memberi? Iya. Sementara ikam kada memberi apa-apa. Iya. Itu kan bukan transaksional ya kan? Iya. Di dalam politik kayak itu juga. Tapi ada zamannya pepatah, di dalam perang dan cinta semua hal boleh dilakukan. Nah, ada juga. Ini aku kada menyambat salah atau bujur pang lah. Kada, kada. Cuma amunnya salah lawan bujur itu apa? Masing-masing pandangan kan. Bahkan terkadang ada sesuatu hal yang menurutku, oh, ini aku baucap ini sesuai dengan batasannya, nah sudah. Ya kalo. Makanya kan terkadang aku kan melihat kan bibinian kayak itu lah, bawaan tuh kada handak kan, kasihan jadinya. Nah, kayak itu lah. Iya, iya, iya. Betul. Jadi buat apa inya kan memberi sok kayak sengharanya kan, padahal kan kita kan sabarataan manusia itu ya lah bisi yang kesengharaan. Artinya kada perlu lah kita ungkai ya lah. Iya. Kita kan bisi masalah masing-masing. Betul, betul itu. Nah, kan misalkan kayak itu kali itu kada kawa kita, mungkin ada juga kan keperluan yang kada kawa kita beli. Coba kita Dari angka 0 lah sampai 10. Dari bilangan aja gitu. 10 sampai 100 aja gitu. Ibaratnya. Sekian banyak bibinian yang kam temui itu kira-kira berapa persen gitu lah. Ya, bibinian yang jenis yang kayak ikam sambat tadi, ikam temui gitu. Sekitar 45 persenan kan. Iya, iya, iya. Parak, biar parak lah. Yang ketemui. Memakai trik-trik yang sama lah. Trik yang sama. Apalagi kayak bikin status kan, kayak masalah kayak brandednya tuh kan, bikin status. Padahal nggak perlu kayak kan, ya kalo dipublikasikan kita sudah paham misalkan bersifat simbiosis mutualisme. Iya, betul, betul. Kan sifat laki-laki ini sekali aja wanita kan baik, 10 kali laki-laki membalas, kayak itu lah. Iya. Laki-laki ini bahkan ketikanya sudah berumah tangga pun jadi tuyul lah. Iya. Siang begawi, malam nenen, menyusu ya kalo. Menyusu. Persis kelakuan tuyul. Persis deh. Lawan ikam misalkan biasa lah menemui bibinian kayak tanggapan kayak gini kan belum? Tanya anu jar, anu beri aku pertanyaan jar. Biasa lah menemui kita lah. Iya, iya. Jadi ada anu beri pertanyaan. Iya, iya. Jangan bertanya itu aja jar, artinya takonnya itu nomor AT, nomor rekening. Nah, kan artinya biasa lah kan tanggapan kamu kayak apa itu bibinian kayak sejenis kayak apa mau aku kan masuk tuh kan kalau jadi bibinian bocap itu kan langsung BO tuh open BO. Ya kan? Betul, betul. Ya lah. Bagiku kadang kan open BO kan masih tabu gitu. Iya. Di budaya kita nih. Iya. Kada berataan orang menerima kan. Iya. Malahan padahal kita nih semua orang menurutku melacurkan dirinya di dalam hal apapun lah. Contoh kayak aku begawi, aku nih melacurkan diri kepada perusahaan. Iya. Artinya aku menjual tenaga, Iya. menjual kecerdasanku, Iya. gasan perkembangan perusahaan. Iya, sama-sama kayak awak. Ya kalo? Iya. Ya. Padahal kita di dalam kehidupan sehari-hari kita melacurkan diri kita sudah, cuma terkadang kan dalam bidang yang lain-lain ya. Iya. Iya, bujur, bujur, bujur. Mantap, mantap. Kalau masalah kayak lonte itu aja lah, aku men lah dasar anu pang lah, kada pernah ibaratnya memandang yang menurut kebanyakan orang profesi ini kada baik. Tapi Iya. aku selalu menilai pasti ada sisi positif dari profesi ini. Contoh kayak lonte. Ya. Walaupun sekian banyak orang menghina pekerjaan itu, aku sama sekali kada handak menghina pekerjaan seorang lonte. Kenapa menurutnya? Sangat berjasa malah adanya lonte itu. Yang pertama, berapa banyak saudara kita. Ini sudah ada pang aku bicarakan di dalam satu video. Iya. Saudara kita kan, acil-acil kita, adik perempuan kita yang selamat dari korban pemerkosaan gara-gara ada lonte. Bujur, bujur. Nah, ya. Coba bayangkan di dunia ini kada ada profesi lonte. Ya. Ya. Berapa banyak, sekian banyak korban pemerkosaan ada di dunia ini. Sedangkan profesi lonte ini kan sudah ada ya kan di sebelum kemerdekaan kita nih. Iya. Bahkan di zaman Nabi pun, ya lah, kaum Sodom tuh. Tapi itu kan penikmat sesama jenis. Iya, cuman kan segala macam jua kalo itu ada. Iya, Bang. Iya, betul. Seks bebas. Iya, iya. Sesama sejenis. Kan ajab jua akhirnya. Kan ajab, Bang. Sama kayak bincung man lah. Kebanyakan orang banu kata tai bincung pina kayak Ilfil. Ilfil. Atau tahu bahwa itu bincung, wih, aku indah jar taparak itu jar. Iya. Bah, dah adikku. Bincung gin amunnya melihat ikam, nyatanya hakun memilih jadi lalakian pulang daripada mahandaki ikam. Iya. Sok-sok kan. Sok banar indah lawan bincung. Kan? Amun aku malah kadada kemampuannya kayak itu nah, untuk menganggap diriku ini lebih baik daripada orang lain. Malahan aku selalu menganggap diriku ini ibaratnya setara atau bahkan lebih hina daripada orang lain. Iya, sama. Makanya aku selalu welcome apapun, pemabuk apapun, kriminal apapun. Selama orang itu baik lawan aku, kada jadi masalah. Atau orang mamandir aku jahat, tapi inya di hadapanku baik. Amun orang kan kebanyakan menganggap bahwa itu orang bermuka dua. Tapi aku selalu memandang dari sisi positifnya. Oh, orang ini ibaratnya menjaga perasaanku. Inya kada handak melukai hatiku, jadi memandirakan lawan yang inya rasa nyaman. Jadi aku malah kada handak ibaratnya bersifat angkuh. Oh, aku kada kayak seperti yang inya ucapkan. Amunnya orang kan menyambat aku jahat, aku ini harus muhasabah diri mana. Oh, berarti di mata inya aku seperti ini. Iya. Artinya aku harus memperbaiki diriku. Nah, seperti itu. Ini ngomong-ngomong kita ke mana? Tahu nih, ini tapi di daerah sini banyak jalan kan. Ya lah. Ini kami aktivitas sambil mawarung lah. Nah, bilanya kawa di-record di warung, kita record ya kalo. Iya. Arah ke mana? Perendakan kah kita? Bisa. Sama kayak Rusia lawan Ukraina man lah. Ya. Aku kadada menilai bahwa sisi ini baik. Iya, Ukraina baik, kita ini baik ya. Sisi ini jahat, sisi ini baik kan. Atau sisi ini menjajah, sisi ini tertindas, kada handak anu itu. Masing-masing punya kepentingan mana. Ibarat Rusia maanu Ukraina ada alasannya tersendiri. Kayak Ukraina bergabung dengan NATO ada alasannya tersendiri. Ya. Jadi masing-masing punya alasan yang kuat gitu. Kan kita dari apa tadi pembicaraan kita? Hah? Sampai kita ke Rusia Ukraina itu. Masalah kebaikan lah. Masalah anu, penilaian orang. Iya, sudut pandang lah. Iya, sudut pandang. Dari saran teh aku dasar lah. Saran tah. Aku kada handak ibaratnya menerima saran. Aku balikan kamu minum dulu ya. Iya, iya, iya. Ini aku rada takut nih. Kamu belikan aku minum. Pasti nanti kamu minta bayarin di warung kan? Iya, itu sudah pasti. Kayaknya kada aku jeda pang nah. sambil di dalam perjalanan handak ka warung. Jadi sepertinya video ini tanpa ada potongan lah, mudah-mudahan. Karena ada proses anu, ku lihat ja pang dulu apakah ada kata-kata yang menyinggung atau merendahkan orang lain gitu nah. Kalau yang menurutku ada merendahkan orang lain atau menyebut sebuah individu kada bagus, mungkin akan kupotong. Cuman selama menurutku masih kada ada merendahkan orang lain, kada ada kupotong. Jadi di dalam setiap video itulah pasti ku seleksi terus. Jadi kan pada saat ku rilis ke publik itu sudah aman menurutku tuh lah, menurutku sudah aman video. Lumayan lawas ya lah. Apa? Durasinya tadi. Iya. Kita nih kan ibaratnya satu frekuensi mana? Iya. Kita nih ada di dalam, pasti kita sering, aku lawan ikam berpandangan aja. Ya sudah paham. Sudah paham. Sudah paham. Ya kalo. Iya, bujur, tanpa bujur, perlu aku menjelaskan banyak mano, mano panjang lebar ya lah. Paham dah ikam. Paham sudah. Bujur, nah, bujur, bujur. Saking kita frekuensi sama tuh. Satu jaluran ya, satu jalur. Kayak minuman aja ikam nggak tahu ya kalo. Wah, aku suka kopi 78, ikam tawaran Fanta. Ya. Aku malah bakawanan ini kada perlu lagi yang banyak-banyak kawan rombongan. Kayak ikam tadi, Om, kita OTW. Langsung ja. Kada ada aku betakun ke mana-mana. Ya. Lawan siapa-siapa? Lawan siapa-siapa. Nah, menurutku tolol banar lah manusia bilanya di bawah perjalanan baucap lawan siapa-siapa, Om. Ah, itu tolol dah itu. Kenapa ya lah? Kada mampu kah? Artinya kan ya lah, harus patungan kah? Jalan-jalan tuh ya lah. Aku paling bodoh ya paling siapa itu. Iya. Itu kok mana lah mau aku kecewa tuh. Ah, kurang asik apa aku nih? Iya. Jadi kan mengharapkan orang lain. Iya, bujur-bujur. Anu kita. Ya Allah. Apalagi di umur-umur kayak aku nih kan ibaratnya jalan 20 kalau sudah nih 19 tahun nih. Ya. Aku kada perlu lagi yang rombongan temen ke mana-mana. Cukup berdua bertiga. Itu kan kawan yang kuanggap akrab beneran. Iya. Ini kan ya kalau jadi kita kan sudah asik kan ya lah. Kita kan mau apa artinya membawa kita nah hiburan kayak jalan kayak ini, ini sautan itu kan ke mana? Iya. Lawan siapa? Iya. Membuat anu ya lah jadinya tuh asa kenapa diri seorang kurang asik apa lagi, kenapa harus sama orang lain ya lah. Lawan lah bilanya lawan orang yang kada kita kenal secara keseluruhan tuh mana kita bingung menilai menempatkan diri kita. Contoh kayak ini kan, kayak aku kan lawan ikam perjalanan. Ini aku sudah tahu kayak apa takaran pandiranku di hadapan orang lain. Ya. Ibaratnya aku ada teman untuk berlindung jua tuh nah selain diriku seorang kan. Ya. Artinya walaupun kita bahulan di jalan, ikam termasuk orang yang belawan jua kata nah. Iya. Nah, inya kadang kita ada malah posisi kita sebagai pelindung kawan. Iya. Ya lah. Oh, kawan kita ini kada kawa diharap. Iya, iya, iya. Jadi kita sudah kawa menakar pandiran kita kan supaya kada bahulan lawan orang lain kadang-kadang. Iya, iya. Nah, amunnya lawan orang baru ini kan kita bingung posisi kita ini sebagai pelindung kah atau teman yang setara kah? Iya. Ya kalau Bujur, bujur. Iya. Amunnya bibinian silakan datang silih berganti. Cuman amunnya teman yang asik tuh tetap aja kan kita itu-itu pang orangnya. Bujur sama lah kata. Bibinian dasar inilah kira-kira kayaknya tiga generasi nah, tiga atau empat generasi. Yang empat generasi itu pada bacucu banding, maksudku yang umurannya anu tuh lah. Ini kan yang pacar-pacarku dahulu wahini jadi ibu-ibu. Iya, bujur. Malahan wahini aku ibaratnya kadang ada memacari yang ibaratnya aku sudah SMP, inya hanya umur seorang mana? Iya. Kan? Ya lalu. Generasi itu lah. Jadi biasa kalau aku mendekati aja biar binian kan SMA ya kalo. Nah, jadi kan dilihat dari sudut pandang ini tuha kalau kayak jar. Wah, ya aku kan apa sudut pandang lah. Lihat dari faktor umur ya kan. Padahal itu kada tahu kan masalah skill itu kita sudah yang mampu sudah. Yang kada perlunya anu ngomong tuh kan pandir tuh panjang lebar kita sudah paham. Sudah paham. Ikam kekurangan duit, kita sudah paham ya kalo. Iya. Ikam ada masalah di dalam keluarga, kita sudah paham. Kita kada perlu panjang lebar. Kada perlu panjang lebar. Kita sudah tahu itu dari helaan napas bibinian tuh gin. Aku mana bilanya ibaratnya pasanganku tuh lah menghela napas panjang kayak, ada apa sayang? Ada apa? Aku khawatir tuh kam. Nyaman ada kah? Apalagi aku masalah itu mah satu utama pertanyaanku tuh nyaman kada? Iya, iya, iya. Aku itu. Aku dalam segi desahan tuh aku bagiku napas panjang tuh kada perlu jua. Aku banyak tuh kada perlu kok. Yang penting pertanyaanku tuh harus dijawab nyaman kada. Iya. Biarnya nyaman hasrat kita tuh kan ya kan. Oh berarti nyaman ampun nah. Kawa mulainya puas nah. Jadi kan aku ketuju kan bibinian tuh ya itu pang. Makanya aku dari sekian banyak gonta-ganti bibinian tuh kan berarti kada sesuai kan non. Iya. Soalnya aku ini kan pecinta. Waria. Kan penonton sejati ya Japsub Indo. Oh, Hitomi Tanaka lah. Oh, no. Favorit kam tuh lah, Hitomi Tanaka tuh lah. Wah, lain aku ada nonton. Sini sana nih. Yuriko Hikawa kah? Nang kada tahu lagi aku nama-namanya yang ini lah. Soalnya ini kan mana lah kebanyakan lokal nih. Iya, banyak lokal, Bang. Nah, jadi aku tapi katuju lagi ibaratnya melihat yang Jepang-Jepang itu. Soalnya kan wah ini kan kebanyakan yang kan live nih kan. Nah, Google Live, M Live, apa namanya tuh? Oh. Kita lah melihat orang mamprank ojol di YouTube, iya, lawan melihat orang mamprank ojol di Twitter tuh beda. Beda lah. Kita melihat orang lah mamprank ojek online di YouTube, kita paling tertawa, ah, konyol sekali ini. Iya. Iya, iya. Kita melihat orang mamprank ojol di Twitter. Bisa lah, ikam lah. Itu biasa lah. Prank ojol di Twitter. Itu biasa. Mamasan apa kalau ojek online kan. Iya, iya, iya. Tiba-tiba digawi bibiniannya itu. Kayak Siska ya. Sudah di anunya, di jerusi, di jeruji. Iya. Sudah ditangkap. Itunya anu pang apa di tempat umum. Tempat umum, Bang, lah, publik. Kayak apa sih TV apa ya orang anak ya? Tuh apa mana semalam? Di mana? Inya kan kada anu lagi lah yang kita singgah itu. Oh iya. Daerah sini kan tahu lah. Yang mana? Suah kah daerah Barabai lah. Ada biasa. Oh. Kita arah situ kah? Bisa. Ayo. Mau diajak dikit lah. Tanpa tujuan kita lah, mana lah. Tanpa tujuan. Iya. Kayak itu pang mana lah aku di dalam kehidupan tuh. Wah ini tuh lah. Kada ada lagi ibaratnya resolusi tahun 2000 sekian-sekian tuh kada ada lagi kam. Iya. Kayak misalkan 2021 ke 2022 apa anunya resolusinya jar kada ada lagi. Menurutku kebanyakan yang kada tercapai itu nah. Tahun-tahun sebelumnya aja banyak kada tercapai, kayak apa kita handak resolusi jar. Bujur jua. Sama kayak di dalam berdoa man lah. Aku di dalam berdoa tuh lah kada handak, kada pernah tuh aku meminta disugihakan, dipanjangkan umur, disehatkan badan, aku kada handak itu. Aku di dalam berdoa selalu berterima kasih. Bangun guring, terima kasih Tuhan ibaratnya. Terima kasih Allah sudah memberikan aku napas hari ini untuk hidup. Nah, iya. Terima kasih atas rezekinya hari ini. Itu aja kok. Kayak jano tanggapan kam tuh, bagi kam tuh apa? Nah, kada baca lagi. Kenapa? Padahal kan sudah, apa namanya, sudah diberi. Berarti binian tuh welcome kepada lalakian mana? Oh, iya, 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 iya. Artinya aku baginya kada menarik dari segi apa, wawasanku kada menarik, atau dari segi rupaku kada menarik baginya. Kayak tipe-tipe yang kanakan balaki, banyak hal tadi. Aku men lah, ini aku menurut pandanganku pribadi seorang lah, kau pang didebatkan itu. Silakan kalau yang anaknya mendebat, cuman kalau nya aku lah, ada binian bojak itu langsung aja berdatang. Kayak dianggap lemah kata aku nah. Iya, seakan-akan kayak ala, apa ya, sama ya gitu, kita ada mampu menyuruhkan berdatang langsung ya lah. Iya, artinya ikam, inya kan bojak kayak itu pulang pada lalakian lain. Kawa jua ya kalau. Iya. Artinya siapa yang lakas berdatang? Bukan karena inya tertarik mana. Bujur, bujur. Masuk akal ya. Aku lah. Ini kan aku kan pernah menikah muda nih kan. Muda banar aku. Masih belasan tahun, kada sampai 20 ya. Nah, jadi kan di umur yang sudah matang nih mana lah. Aku tuh kada handak menikah karena sudah waktunya mana. Kenapa? Tapi aku handak menikah karena ikam orangnya. Oh, iya, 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 iya. Bukan karena desakan waktu. Iya. Tapi karena aku handak hidup lawan ikam gitu. Hai Dina. Kayak orang kan ulah story itu kan kayak ini aja. Kan lawan kan bukannya pecinta banar kan tuh nah, kayak TikTok tuh kan. Sejenisnya tuh beulah kata-kata lanji. Iya, iya. Atau sejenis memperlihatkan kayak ayam geprek biar memamerkan dada dan paha. Iya. Cuma ada digoreng malam. Bedanya. Iya. Itu kan artinya viral gitu, viral. Iya. Harus lah artinya diiringi dengan moral yang kayak itu nah. Tapi ini kata-kata yang kuucapkan, oh aku kada bakalan kayak ini kayak ini, itu suatu saat pasti akan berubah jua lah. Cuman untuk ini kata-kata yang aku ucapkan saat ini lah, itu berlakunya untuk yang periode ini. Untuk kedepannya aku kada tahu kayak apa aku kayak kananya. Sama man lah aku kayak, soalnya banyak mang lah kasus bahari-bahari mang lah. Aku kada handak banar lawan binian babehel. Oh. Zaman-zaman behel awal tampur kan. Ya. Kayak apa ya dilihat yuk. Galianan ya. Bang, pasti pacar yang babehel pada akhirnya. Aku pernah bocap, walaupun sisa bibinian saikung di dunia ini, aku kada bakalan babulikan lawan mantan. Itu zaman-zaman aku belum pernah babulikan lawan mantan. Pulang, babulikan lawan mantan. Nah. Ya, jadi kata-kata yang aku ucapkan, oh aku kada bakalan kayak ini, kayak ini, kayak ini. Aku kada bakalan kayak ini, kayak ini. Itu berlakunya untuk periode ini. Kedepannya kita kada tahu. Kita kada tahu lagi. Iya. Bujur, bujur. Sama kayak teman lah. Yang kayak di awal tadi, apakah penonton ada nah yang dari awal sampai ini nah melihat lah. Ada kan bibinian kan yang misalkan aku lah bapacaran lah, bibinian nggak kalah. Ibaratnya inya kan bilanya bapacaran pasti disakiti orang atau kayak itu nah, menurut pandangan orang lain kan. Iya. Nah, itu kan masa lalunya. Iya. Ya lah. Ataupun inya open BO di masa lalu. Bodoh sekali kita menilai dari kehidupannya sekarang dari masa lalunya. Iya, bujur. Itu aku pandanganku itu. Aku kada pernah peduli ya, Pak. Iya. Ikam artinya pokoknya ikam tuh kayak aku ini kan hobiku nomor dua tuh kan jemek. Iya. Iya, iya, iya. Hobiku yang pertama tuh kan anu, mancing. Iya. Mainin alat kencing. Iya, iya. Yang kedua tuh kan jemek. Nah, itu kan aku kan kada pernah peduli. Iya. Walau itu bakas artinya kontol siapa, kontol siapa, aku tuh kada peduli karena aku kada pernah memandang dirinya dari hari minggu yang lalu. Iya. Aku kada pernah. Aku kada pernah memandang itu. Tetap aku jemek. Oh, itu orangnya. Karena bila sudah ngaku, aku ti pang sudah yang menjelmeknya. Iya. 10-an lah. Ya. Aku pernah bapacaran lawan bibinian. Jadi kusembunyikan identitasku sebagai duda nih. Ya. Iya. Ya kan sekarang masih kayak dilihat remaja-remaja sekolah kan pada saat itu tuh. Aku tuh termasuk bukan yang orang kurus muha kaytu nah. Ini aja dilihat aku kayak umur belasan tahun ya kalo. Kan, jadi kusembunyikan statusku. Orang tiba-tiba inya tahu, entah dari siapa kaytu nah tahu nah. Atau dari kawan kah, atau dari mantanku kah, itu tahunya. Cuma inya kada madahkan. Ya. Abut banar mana. Ah, yang pian balu jar. Ya aku pilihan ada di tanganku. Ya. Handak melanjutkan hubungan ini atau silakan ikam menghakimi masa laluku. Iya. Kada pernah aku lakukan salah. Iya, karena kita ini kada pernah menyalahkan artinya waktu ya lah. Iya. Makanya bagiku tuh kalau penyesalan tuh nomor 7. Ya, ini soalnya mana lah ini banyak banar nah di masyarakat jar kayaknya lah. Di kawan-kawan kita gin lah. Ini perlu kita edukasi. Jangan banar menilai orang saat ini berdasarkan masa lalunya. Oh, menghakimi ya kalo itu. Iya. Aku kada pernah lah misalkan orang maling ya lah. Diam di pemukiman tertentu, kusambat, oh hati-hatilah, inya tuh bahari maling. Pas maling. Kada pernah kusambat kayak itu. Itu masa lalunya. Setiap orang punya pemikiran berbeda-beda. Oh. Hati itu bagaikan ombak di lautan, buih di lautannya pun. Blang kana ombak, hancur. Hancur. Ada pulang buih yang lain. Oh, iya. Ganti-ganti. Hari ini nah, misalkan lah, aku sayang lawan, misalkan sayang lawan Saipul kan, misalkan pacarku kan, atau Robertos kan. Iya. Dalam hitungan detik aku bisa kada sayang lagi lawan inya, misalkan. Kenapa itu? Ya lah, hati itu gampang berubah mana. Iya, jujur. Nyaman hati itu berubah. Sama kayak kita PDKT tuh kan. Oh, biniannya idaman banar. Blang kita proses PDKT cheating. Mata kita. Oh, ini kada lawan lah bininya nih. Sebagai predator cinta, apalagi malah predator memek, jar. Iya. Itu kita sudah tahu mana pasar kita, mana mangsa kita ya kalo. Oh, aku marketnya dengan ini nah. Di dalam genggamanku sudah ini nah ibaratnya. Aku tuh mana kada handak jua ibaratnya mendekati binian yang kuanggap di luar jangkauanku. Kada pernah aku memaksakan. Sama, sama, aku kada pernah. Malapahi. Malapahi deh. Dari awal inya bepandir aja aku sudah tahu, oh ini orang nih di luar jangkauanku, kada kawa. Pokok, karena aku itu jua kada pernah memaksakan, karena aku sudah pernah biasa mah memaksakan ya lah, yang sudah artinya aku merasa kada mampu tapi tetap apa itu nah. Iya. Karena hasrat ke sangian, sangian itu kan melihat inya tuh tingkat tinggi. Nah, jadi kan kupaksakan, habisnya kan kada kawa disandang lagi, tengah di luar jangkauan. Kita kada kawa lagi membedakan itu mana artinya haram atau kada, yang penting hasrat tuh tercapai kan ya lah. Jadi dalam segi duit lah, atau lagi kayak apa ya apa, yang penting tercapai. Pernah memaksakan, ada nyaman jua. Nyaman tuh seorang handak, inya handak jua. Iya, nyaman banar dah. Seorang tuh kayak kada ada beban tuh, nah, kayak senang aja tuh kayak di yang, kayak di yang ada nih kan, kayak artinya yang dingin ya. Iya. Langsung aja kan intinya. Pap tete. Kemana kita jauh kan? Iya. Atur habian. Ah. PC lah, bilanya jauh lah. Iya, jauh-jauh PC. Iya. Kebawakan yang kameranya. Iya. Aku yang aja kada pernah lagi yang kayak ini, kayak ini lawan orang nya. Iya. Itu bagi ikam lawan orang, lawan aku lain. Nah, aku jua kada pernah menyimpan-nyimpan dia foto-foto ikam. Aku sih, yang penting melihat lah dulu. Itu. Bokep, bokep ini apa? Kada menyimpan lagi mana? Sama. Ada fitur PCS kan sudah dipermudah pemerintah ibaratnya. Fitur PCS ada. PCS, jar fitur PC itu nah. Iya. Nah. Cuma kan kita nerima pakai fitur PCS tuh ya kalau video call sahabat, video call sayang-sayangan PCS. Iya, bujur-bujur. itu tuh. Aku rasa kayaknya Nah, ini lain lah. Sebungkas apapun itu, ini kada bakalan awet nah lawan. Iya, aku ada pernahnya. Apalagi sejenis kayak menyuruh aku, anu, aku bawa artinya mencintai pian dari doa aja langsung bayang kada gitu. Coba lah kayak itu, maksud tuh kan intinya aja ya. Sama kayak ikam ibaratnya Bismillah begawi dulu nah. Iya. Ada turun pada rumah mana nggak Bismillah? Mana teh? Iya. Sama aja kayak main surut tuh kan Bismillah ya. Iya. Makan kan itu Bismillah. Iya. Terkadang mutar rolling slot tuh kan Bismillah, mau menang alhamdulillah. Padahal tuh inya tuh entah bodoh kah atau pura-pura bodoh kah, padahal kan tuh dimainkan tuh duit haram. Ya lah. Kita balik lagi yang ke bibinian yang bukan tipe kita tadi lah. Ya. Bukan tipe kita aja. Apa bukan sefrekuensi. Ya. Bibinian kada handak kayak ini, kayak ini, kayak ini. Sudah yang mana ya, Bang? Sama aku kada pernah maksakan. Iya. Artinya, oh silakan ikam kada kayak itu. Iya. Cukup sampai di sini kita. Apa ibaratnya kita kada cocok kayak itu nah. Aku kada handak memaksakan. Oh kada kawa yang ikam harus kayak ini, kayak ini bilangnya lu. Aku. Pangentot kamu. Kayak cipul perawanmu kan. Oh, iya. Nah, kada ada apa itu. Sama. Cuman ku sarankan ja pang, mari kita ngentot kita nah. Misalkan lah. Iya. Cuman atas kemauan kan, kemauan Aku kan katuju banar kan kayak lang di umur kayak ini kan aku udah kepada aku juga kada perlu ikam tahu nih aku sudah makan atau apa tanpa perlu ikam pada suruh nih aku tetap makan karena itu rutinitasku kalau seharian kok intinya makan atau makan mandi kan gitu jauh ini apa sarana ikam tuh nih aku lakukan aja di saat aku lapar aku makan ya kan kada perlu harus sekian waktu itu juga kamu suruh makan makan apa aku kayak kerja kesibukan lain lah selain balik suruh kayak itu apalagi aku tuh coba bibinian nang ini udah kepada itu mah bisa inya kan memahami nah aku bisa awet lah aku tah belinya nonton apa yang Makaman lah. Dilihat-akan tuh lah yang kayak menakuni makan nih tiap hari tuh kayak itu. Banyak kan. Hakun sehari tuh kayaknya kita chattingan jam 10 kan misalkan kita ada kesibukan apakah kita menchatting jam 12 malam nggak pulang ya kalah kita sibuk misalkan apa kah main game kah atau sibuk bagawi kah. Iya. Kita chattingnya jam 12 malam pulang pacar kita nih. Iya. Sudah lah pian makannya nah, Woi. Ini jam berapa ini? Iya. Jam 12 malam sudah. Iya. Ya Allah. Ikam zaman-zaman SMP sudah tahu jam lapar kam itu pasti jam sekitaran jam antara imbah maghrib ya kalau Iya. Sampai jam-jam 10 tuh itu sudah pasti makan dah gitu. Amun jam 12 malam ke atas tuh kada perlu lagi ditakuni. Paling pertanyaan tau kok aja karena selalah banar ya awak. Nah, terus bang ya pak. Nah perlu semangat kah? Terus kan di bawahnya PC langsung ya kan bawa-bawa baju, oh bagiku itu penyemangat yang kayak apa ya? Sambil coli lah. Sambil coli itu kan bagiku kan aku melepas penat tuh kayak itu ya. Sama nih. Coli ini bukan sekedar apa ibaratnya pelepas Melepas anu, melepas birahi kita. Birahi sange. Ya. Tapi kadang aku coli pikiran pusing coli. Kada baduit coli. Iya, betul. Awak kalapahan Coli. Coli. Mencari inspirasi coli. Jadi kada perlu lagi gasan yang ibaratnya gasan sange-sange itu primitif gitu. Ya lah. Nah, jadi mohon maaf tadi sampai habis baterainya. Nah, jadi infonya tadi kehabisan baterai jar. Jadi ini ganti pulang nah. Ini kita pakai GoPro lah. Jadi sekian lawas kita lah bapandiran man lah. Jadi kita tutup aja dulu. Mungkin ini rada dipotong-potong kan videonya. Semurni-murninya aja. Kayaknya kita kada ada menyambat seseorang individu pang lah. Kada ada. Kecuali Pak Hari ya. Pak Hari. Pak Hari ini kita sudah tahu. Nah, ibaratnya handak disambati kayak apa kayaknya kada apa-apa. Kada apa, kada apa. Karena itu Aman. Aman aja. Kayak itu pang, kita lah beli sudah akrab tuh lah bakawanan tuh. Mana? Kada merasa ya lah. Iya. Padahal pembicaraan tuh kalau nyenang masih anu ya kalau melukan anu. Iya. Banyak kota, no, kosakatanya tuh banyak banar. Kita kada perlu dari bahasa-bahasa kan kita langsung ada di imajinasi tuh sudah langsung ada ya lah. Iya. Kita perlu mengucapkan apa? Malahan banu ada orang yang mana lah yang sarik nih banu mantannya dipacari kawan pulang. Amunnya di lingkungan kami kada apa-apa itu. Kada apa-apa. Manusia itu punya rasa. Iya. Amunnya inya imbahan ampihan lawan seorang, pacaran lawan kawan seorang. Kada apa-apa. Kada masalah. Kada ngalakon lo jadi wah, aku kada ya. Iya. Lawannya di tongkrongan kita kada perlu minta izin, minta izin. Oh, aku pacari kawan kamu lah. Kada perlu. Kada kayak itu. Iya. Kada perlu kayak itu itu. Karena anu prinsipku tuh di mana ada kesempatan ngentot. Iya. Nah, walaupun tuh pacar siapa, pacar siapa, aku kada peduli. Malahan anu mantan kawan ini mana peluang kita mendapatkan tuh lebih besar. Soalnya kan sudah anu paham dahulu kan maksudnya kayak awalnya kawan anu pakai siapa tuh yang lah. Lawan kan inya kan curhatnya kawa ada seorang banu. Iya, bujur bujur. Nah, bisa jadi penyebab inya ampihan gara-gara seorang. Iya. Kita handak masuk ya kala. Merupakan yang kawan ini lah. Iya, Pak. Ini dasarnya kayak itu anu ya si anu tuh. Nah, aku sebagai kawan gini, ibaratnya sudah aja aku padahi kan ini ini ini. Akhirnya ikam yang pacarnya. Ya ada masih ya kayak itu. Apa ya dah. Padahal tuh sifat bajingan tuh udah Udah ada. Udah ada. Tapi di lingkungan kita tuh yang lah lumrah aja itu. Ada pernah yang permasalahan. Mungkin tahu belum ada kan banu yang ibaratnya kawan tuh lah bakisah tentang kehidupan asmaranya tuh. Ngantuk aku mendengarkan, asa terlalu membosankan gitu nah. Iya. Terlalu membosankan. Mendengar kisah kita, wow, kayak apa? Culture shock gitu nah, tiba-tibanya takajut gitu. Kada apa-apa lah kayak itu kayak itu. Nah, nama itu lah. Habis pembahasan nih. Habis dah. Iya, udah ya, kita tutup aja. Kita tutup aja. Baik ya. Terima kasih yang sudah menonton sampai di menit ini nah. Sekali lagi aku kada pernah hakun apa menerima saran. Gitu. Silakan aja anak-anak memberi saran, silakan aja, aku tampung aja, cuman untuk aku maasi saran bubuhan kam itu jelas kada. Sama kayak di YouTube nih. Nah, ikam penonton. Iya. Aku ini lah baulah videonya nah. Iya, susah payah ya lah. Iya. Kenapa ikam temannya? Apa yang memberi aku sarannya tuh? Iya. Karena pada saat di pas sebelum maulah konten itu ya lah. Iya. Beri saran itu lebih dulu. Ini kan itu pang manusia tuh. Dalam kehidupan gini, yang tahu apa solusi dari masalah kita seorang tuh kita jua. Kita jua. Curhat itu men lah terkadang bukannya kita hendak mencari jalan keluar, kada. Nah. Terkadang kita hendak membenarkan Iya. pilihan yang akan kita ambil. Bujur. Kita perlu seseorang yang mendukung pilihan kita yang cagar kita ambil, itu aja. Misalnya kan apalagi pacar anu kawan nih bajingan, aku nih kan kayak film pacarku nih ujar ambil aja kada. Wah, nah sifat kebajingan itu kalau orang dah. Jadi ambil ada paling bintang aja perjuangan apa ada, padahal tuh sudah Sudah chattingan. Apalagi kan kayak zaman-zaman dulu tuh kan aku sebelum memutusi bibini tuh sudah ada cadanganku dah. Kebanyakan kan mengayo ini apa? Kayak apa yang ini ya? Nah, dulu tuh kan tampilnya kan gitu tuh padahal sudah ada yang mengiau sayang. Ya, kamu pernah lah, biasa lah sampai kartu tuh lima dalam dua biji HP bisa lah. Oh, kada bisa, Bang. Lagi zaman-zaman dulu. Kada pernah kada pang, cuman aku anu bilanya SMS tuh selalu aku hapus terus. Oh, cuma itulah. Lawan itu kan HP ini mana mulai zaman ba SMS-an kada pernah babunyi HP ku nih. Kada pernah bagetar. Lawan aku kayak pang kayak kita bapandir dengan pang kada bisa mencek-cek HP gitu. Bilanya lawan orang anu apalagi lawan pacar ibaratnya. Fokus anu pang bermesum-mesum pang. aku karas, kada boleh mecek HP ku kaytu. Tapi selalu kuhapus aja pang, kadada. Walaupun dari isi-misi apa, kuhapus tarus. Tapi kada kaya dulu, kada seanu remaja lagi pang lah, aku sangat sadar pang mana di umur-umur kaya ini nah. Bahkan terkadang ada yang sulit takana kita yang kosong banar tuh. PDKT lawan ini sulit, lawan itu sulit. Cuma itu biasalah bagi lalakian tah, kalau ada ikam PDKT lawan ini kada anu, PDKT lawan itu kada anu, kada jadi masalah itu. Yang penting bilanya awal-awal kenal lawan bibinian tuh jangan batakun urang mana pian. Apa itu yang paling utama? Aku kah? Tapi masing-masing punya cara pang lah. Kan ikam apa menurut ikam? Gurih-gurih ya. Oh. Di story-nya mana aku. Kata apa? Pasti dasar gurih-gurih kaytu. Tapi kayak inilah, aku mengartikan bibinian ya lah. Sehebat apapun kita mencari topik pembicaraan ya lah, amun kada lain, amun itu lain saurang nang lakinya, kada pernah jua ada sebenarnya. Oke, tak. Lainnya lang kita mengharapkan inya, inya mengharapkan kita. Kan? Sesingkat apapun kita membalas chat itu toh, iya, mesti ada pembahasan yang lain dibahasnya. Wah, itu bagiku aku nang hakun awet toh, sampai yang ya sampai ya tidak ya ke jenjang pelaminan dah, biasaan dah. Karena aku kan dari pengalaman dua biniku nih, nang itu kan tentunya. Iya, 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 iya. Tapi kan termasuk orang-orang yang mudah jua pang mana lah. Mudah, aku nih termasuk orang yang gurih jua. Mudah mendapatkan bibinian tuh ya kalau. Sudah pasti. Iya. Mudah, ya, ya. Tapi aku tuh malah jarang banar yang bakisah yang masalah kisah asmaraku kepada orang-orang hanyar lah. Sama. Takutnya mana lah, amun ikam kan orang percaya aja tuh mana, bentukan kaya ikam tuh lah. Iya. Yang kayak ngentot sini sana sini, orang percaya aja. Amunnya bentukannya kaya aku, aku sulit bakisah lawan orang lain tanpa ada kawan di, tanpa ada saksi hidupku. Misalkan ada kawan yang tahu nih kaya apa aku semasa mudanya kan ada pendukung cerita nih. Iya. Keabsahan cerita kan, amunnya aku bakisah saurangan banu kalau dikira orang mambual ini tuh. Padahal kita ibaratnya yang suah itu nah, Iya. Yang sekali dua jerahan dalam satu waktu kaya itu. Iya. Bibinian anu pacar seorang lawan mantan seorang datang ibaratnya. Handak menggerebek jar. Oh, itu aku bahualan lawan pacarku asalnya. Nah, jadi pacarku tuh bacurhat lawan mantanku. Jadi kisah handak menyarang ini, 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 bla, bla, bla. Kada perlu diceritakan. Cukup aja. Cukup orang-orang terdekat aja yang tahu. Soalnya kita masalah curhat nih jua, apa yang patut kita omongkan, omongkan. Kalau itu kada perlu, kada perlu jua kita anu. Karena bagiku itu, makanya aku kada pernah mengisahkan kan masalah percintaanku ini ke sosial media. Sosial media, aku kada pernah. Paling kancang aku paling tuh sabar. Aku tuh paling bosan sudah mendengar kata-kata sabar tuh ya lah. Iya. Nah, ini selamat jalan dari Bumi Rakat Mufakat sampai ke anu dah kita nah. Ke Barabai nih. Barabai dah. Dari Rantau, Kandangan, Barabai. Barabai, ngoceh aja kita nih. Ngoceh aja. Kada ada musik-musiknya nah? Ada dah. Ya lah. Ada musik-musiknya. Iya. Ini amunnya ikam lah menonton sampai di detik ini nah. Ini aku mau ucapkan kata memek. Nah, ikam amunnya sampai di detik ini, tulisakan kata-kata yang kuucapakan. Kalaunya aku ada rezeki berlebih, mungkin ku bari pulsa atau kuota gasan kamu ini. Ku chat pribadi. Jadi tulis kena memek tuh di kolom komentar. Cantumkan Instagram kam kena. Ku chat ikam. Ku bari gitu nah kuota sebagai apresiasiku atas usaha kam mendengarkan pandiranku sampai di menit ini. kisah bagaimana pandangan kita terhadap sesuatu. Kisah-kisah kita di sapakawanan kan. Bukan cerita yang menarik tentang sejarah atau apa tuh. Dari tadi kita handak closing lah padahal lah. Kada tak closing ha. Kada. Ya, kita tutup aja nah. Kita tutup aja dah. Aku Om Gun dan saya anu. Saya. Aku Om Gun. Aku Om Gun wan Aman Ongkok. Undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Selalu berpikiran negatif, jangan pernah berpikiran baik kepada orang lain. Harus mana itu? Harus. Selalu berpikiran jahat kepada orang lain. Ya. Jadi kita ketika orang culas lawan kita, kita kada takajut lagi.